Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November nikhat zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu India ram hlei pakhat a cah caah minung 120 hrawng an nunnak a liam. South Korea le American fonh in jet vanlawng lei training ninga chung an ngei lai. Ukraine ralkap hna nih nihnih chungah Russia ralkap tampi an thah hna pinah kuan kham khomi motor zong 75 an chuh hna. Cu tumping sang ah sac motor cu bomb puah hnawh an tong timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Kalaymyo cu Tungpin sang ah a kalmi sac motor tlar cu bomb puah hnawh an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. October ni 30 zinglei ah Kalaymyo Buchoh lampi a zulmi sac motor pathum hna cu PDF Kale khuachung ralfir phu hna nih zing suimilam pahra le cheu hrawng ah cu Tumpin sang Singkhua lamṭhennak pawng ah bomb in an puahhnawh hna tiah thawng theih a si. Mah kahdohnak ahcun sac motor tlar chung i a hnu bik motor cu bomb in fak nawn in an puah khawh caah lamkam ah a dir i motor cungah a kalmi motor aa citmi sac ralkap tampi cu hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac lei ralkap hna cu a thimi le hliamhma pumi thawngfiang theih khawh a si rih lo, hlathlai lio a si tiah theih a si. Myawaddy Asia lam ah motor pahnih i pahsualnak a chuak i minung pasarih an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Kayin ramkulh Myawaddy peng Myawaddy Kawkrai Asia lam ah a ummi Kunchangkung lamṭumnak ah motor pahnih cu i pahsualnak a chuak i minung pasarih an nunnak a liam, minung 14 hliamhma an tuar tiah thawng theih a si. October ni 30 zanlei suimilam pathum le cheu hrawng ah Myawaddy lei in a ṭummi khualtlawngmi a phurtu motor cu brake a control khawh manh lo ruangah Kawkareih lei in a hung kaimi thil phurmi motor cu a pah hi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Khualtlawngmi a phurtu motor cu a brake a rawk. Cucaah a tanglei in a hung kaimi motor cu a pah hi a si. Thil phurmi motor a hung kaimi cu motor mawngtu le a hnuzul pakhat lawng an i citmi motor a si. A hnuzultu cu a nunnak a liam. Khualtlawngmi motor nih an i citmi chungah cun hliamhma a tuarmi an tam tiah a chim. Motor i pahsualnak ahcun khualtlawnnak motor aa citmi chungin pa pahnih, nu pali, thil phurmi motor a hnu zultu pa pakhat an dihlak fonh ah minung pasarih an nunnak a liam i minung 14 hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi hna cu Myawaddy sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. India ram hlei pakhat a cah caah minung 120 hrawng an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Colony chan lio ah an rak sermi kum 150 a si cangmi hri in tuahmi hlei cu a cah ruangah minung 120 hrawng an nunnak a liam tiah palik nih October ni 31 ah an fehter theih a si. Mah hi hlei a cah lio ah hin a pawngkam ah minung 500 hrawng mipi hna cu an pathian puai an tuah hna tiah theih a si. A tam u cu ngakchia le nu an si hna i minung 120 hrawng cu an char khawh cang hna. Minung 130 leng zong an chanhchuah khawh hna kong cu palik bawi pakhat nih a chim. A catmi hlei hi kilometer 233 hrawng a sau i a phei hi 1.5 meter a kaumi a si. British chan lio ah thil kuatnak ah an rak sermi a si i kum 1890 ah an rak onmi a si. Thla tampi an remh hnu ah an on ṭhanmi a si ko nain hlei cu a cat ṭhiam tiah theih a si. Mah harsatnak an ton lio caan ahcun India ralkap pawl nih an bawmhchanh hna kong zong theih a si fawn. South Korea le American fonh in jet vanlawng lei training ninga chung an ngei lai timi thawngtlang tar ka chim lai. North Korea tlerhkhawnnak a um lio ah South Korea le American fonh in jet vanlawng 240 tel in training an ngei lai tiah theih a si. North Korea nih nuclear hriamnam hneksaknak a tuah khawh men tiah an zumh. Cu lio ah South Korea le American nih Vigilance Storm timi vanlei training an tuah ve. Phufonh training an cawnmi lehrulhnak ah North Korea nih missile le hriamngan zong a kah len ve. Phufonh raltuk cawnnak ah hin chanthar javanlawng F-35, F-15K, KF-16 le a dang vanlawng ṭhaṭha hna zong an hman hna. Mah training ah hin KC-30 vanlawng hmang in Australia zong aa tel ve kong theih a si. Ukraine ralkap hna nih nihnih chungah Russia ralkap tampi an thah hna pinah kuankham kho motor zong 75 an chuh hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Ukraine ralkap nih Russia ralkap hna cu nihnih chungah 1500 hrawng an thah khawh hna tiah theih a si. Cucaah Russia ralkap atu tiang a thimi zat hi minung 70,000 le 1000 leng an si cang hna tiah Ukraine venhimnak wunci nih cun a chim. Ukraine ralkap nih October ni 29 ah Russia ralkap 550 an thah hna i October ni 30 zong ah Russia ralkap 950 cu an thah hna. Russia ralkap hna cu raltuknak ah an sung chin lengmang tiah theih a si. Russia ralkap tampi an thah hna pinah kuankham khomi motor 75, tank 32, hriamngan 25 le diesel tank 32 cu an chuh fawn hna. Russia ralkap nih an lakmi hmunhma hna cu Ukraine ralkap nih an chuh ṭhan hna lio ahhin Russia ralkap cu tampi an thih pinah hriamnam tampi zong an sung. Raltuk ningcang ah a biapimi thlanglei ah a ummi Kherson khuapi lak ṭhannak dingin Russia ralkap dohnak dingah Ukraine ralkap cu timhtuahnak an ngei. Russia lei ralkap zong raltuknak a fahnak hmun simi Ukraine thlanglei um Kherson hmunhma lei ah ralkap thazaang thongkhat an chap kong theih a si. Mungyua palik sakhan pakhat cu hriamngan lungthum in an kah i palik pathum an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Mungyua khua sathmuh zung sanghnihnak i a ummi number 2 sakhan cu October ni 31 chun ah 40 mm hriamngan in an kah i palik pathum an thi tiah Golden Eagle Force Mungyua V2 Bulin Yung nih melet a tan ah cun a chim. Kanmah nih nihin ah Mungyua sathmuh zung sanghnihnak ah a ummi sac ralkap le palik thazaang 150 hrawng an umnak number 2 palik sakhan cu chun suimilam 1 hrawng ah 40 mm lungthum in kan kah i palik pathum an thi. Hliamtuarmi zong an tam tiah Bu Lin Yung nih cun a chim. Mah bomb puahhnawhnak cu Golden Eagle Force Monywa V2, Black Dragon Special Task Force, Monywa Ranger Army hna i fonh in an tuahmi a si kong thawng theih a si. Hriamngan kah ruangah Kawkreih khuami hna cu ralzam dingin timhcia tein an um hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Kayin ramkulh Kawkreih peng chungah a ummi khuate cheukhat hna ahcun zan caan ah hriamnam kah thawng pawl atu le atu theih a si ruangah tualchung mipi hna cu an thin a phang i zan caan ahcun an hngilh kho hna lo tiah an chim theih a si. A luancia October ni 21 Kawkreih khua kahdohnak a chuah hnu in Kawkreih khua pawngkam ah a ummi khua hna ahcun hriamnam kah thawng zan fatin tingalcha in theih a si kong an chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a luancia October ni 27 zong ah Ṭhiphu San khua, Miphale khua, Nawngkan khua lamtonnak ah a ummi KNU KNLA PC number 777 Battalion lutlai Saw Win Caw a inn cu hriamtlai phu pakhat hna nih mei in an khangh pinah a nupi le chungtel a simi minung pali hna cu hriamnam nih a khen hna caah an nunnak a liam. Mah thil cang kong he pehtlai in Ṭhiphu San khua in hriamngan kahnak an tuah caah a pawngkam i a ummi tualchung mipi cheukhat hna cu a zanzan in ral an zaam hna tiah Nabu tualchung mipi pakhat nih cun a chim. A luancia October ni 27 chun zongah khan kahdohnak a um lo nain Kawkreih Hlaingwa Hmiohkung in hriamngan an kah ruangah number 7 Tada-U sang pali sianginn pawng ah hriam an kahmi cu a tla i tualchung Islam biaknak a ngeimi minung pakhat a nunnak a liam, minung pasarih hliamhma an tuar tiah theih a si. Pi khuami mi bawmchantu tlaih a tongmi cu sac ralkap nih kum sarih thongtla ding in bia an chahpiak timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen nitlaklei Pi khua ah ramkhel lei cawlcanghnak ah aa tel i mi bawmchantu minung pakhat a simi cu sac ralkap nih an tlaih i thong kum sarih thlak ding in biachahnak an tuahpiak tiah thawng theih a si. October ni 31 ah mi bawmchantu minung pakhat a simi Ku Ting Min Htun cu sac ralkap kuttang a simi thonginn biaceihnak zung nih thong kum sarih tla ding in bia an chahpiak tiah amah he aa naihniammi nih an chim theih a si. Sac ralkap rual cu bomb puah hnawh ding in an i timhtuah lio ah thawngpang a leng ah a chuah caah PDF hna cu kahdoh ṭhan an tong i PDF chungtel minung pali an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Khin U khua kan Kawi chaklei pawng ah a ummi sac rallam sialnak cu bomb puah hnawh ding in an i timhtuah lio ah sac ralkap hna le Pyusawṭhi hna nih karlak ceh in an kah hna caah PDF chungtel minung pali an nunnak a liam tiah thawng theih a si. A nunnak a liammi chungah cun kum 19 hrawng simi mipi vengtu ralkap pakhat aa tel. A dang a sining fiang deuh in chim ding ahcun tantakmi a chungkhar hna venhimnak caah langhter khawh a si lo tiah a cunglei nawlngeitu nih a chim. Kalaymyo Tazin sang i a ummi inn pakhat ah phaisa sing zakhat hrawng an fir timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Kalaymyo Tazin sang inn pakhat ah October ni 30 zinglei ah phaisa sing zakhat hrawng an fir tiah mahka sang i a ummi nih cun an chim theih a si. Phaisa sing zakhat hrawng an fir lio caan ah hin inn ngeitu cu biakinn ah a kal lio caan a si i phaisa sing zakhat lawng an fir i a dang thilri cu an i kalpi lo tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Sakan ramṭhen Kalaymyo ah ramkhel le buaibainak a um hnu in a bubu in luhhnawhnak le thilfirnak hna hi nikhat hnu nikhat in a karh i tualchungmi hna cu humhimnak kan ngei lo tiah an thinphannak zong a karh chin tiah theih a si. Ngunram kulh ah a min a thangmi Setse rili ah thlakhat chungah pa pahnih an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Ngunram kulh Tamphiu Zayat peng Setse rili ah October thla thlakhat chung lawng ah pa pahnih ti tlaknak in an nunnak a liam tiah thawng theih a si. October ni 30 ah Kayin ramkulh Jaing Seihci peng in a rami kum 16 ngakchia pa pakhat cu ti ah a tla i October ni 31 zing suimilam 10 hrawng ah Setse rili i a ummi ngatlaihnak paih chungah a ruak cu an hmuh ṭhan tiah tualchungmi pakhat nih a chim. A luancia October ni hra zinglei ah Naypyidaw in a hung kaimi kum 43 a simi U Tin Htoo zong ti chungah a tla i October ni 19 Cungkadat tiva ah a ruak in hmuh a si tiah an chim theih a si. Setse rili cu a tifor a ṭhawn tuk caah a dang hmunhma in a hung rami hna nih tualchung i a ummi hna sinah thawngpang ṭha tein hal hmasa in ti ah lentecelhnak i tuah a herh tiah tualchung mi hna nih cun an chim kong thawng theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.